Thangwi sini borbora hatayo hatai kotoro sini Buprangjwk khoroksa bilu ei Bukumui bini je bilu Thuinai bini khongju tung phaisok paija bini kumui je bini bai chere asane hinui bini Buprangjwk talangan thaimani talangui bini kumui nogo thang tongman jorabo sini je borbora hatayo kaisa truck gari o truck gari bongno feri butharka khanamani bin ma ba bin babani kogo je sumai Puila segan truck borok bo yang khoi digini no agotla Pherjakgwi bongno o Thangwi dongo je borokno phenai je truck bo amdi digin thangto to bongno kajino uklukti pherkana uklukti pherei Puila segan bin kumui Pherjakgwi gai je tabo bilu bokhai uri thangka bokhai bongko engai bono bin kumui Pherjakgwi no bo gobagai kap tongman nugai teisa uklukti phaioi bono pherei kono bo amo hakai ukon thaka tam sani sakai abo mokol mukti klayo ini bong lokong phai bin ma bai bin babe malakha ini YTF rok kai tini sini ashram bani YTF rok 100 থেকে 150 YTF phaija belai khari ma sisa sung to bo tabung mo jorabo sung bilun sung te ki flitu meya haipono bin lokong sung phai sok paikya phai bin ma bawe kok saka te ang additional SP kok saka o meta no kam ke nene babe jesbang thun sung o je phenai sung bono phiogla justice manan nanai justice jodi manani jodi le thakai sung democracy way o sung abon bagai sung tisi ready tongo sung movement khlainai anyhow jesbang thun mo je Bukumui te Buprangjwk je thimani o incident no sung ni lakai kosina glak abon bagai jodi kotor jodi te choba khlaina hakai procession drop theke jodi khlaime hakai sung abo khlainai abon bagai tini je phai manjak phainai chini joto YTF rokno tai 100 ni above 150 am hai YTF sok paikya chini YTF ashram bari ang khoroksa YTF ni district president angang tini ro phaioi sing bilun go te ki huti meya haikono bini paithak pandawo kisa misa suktu nei sing je suktu rang khok suba phaikya sing teu phainai abon logi sing chini police protection bor kurungnai tam brok update khlai to bong rang manani compensation manani borok to sungte kiblu tumeya o borok ni bodla sung compensation busung manan dong abrok dati manang thun jodi manya hangkai abono ler tongkai sung amon bagi bo tiar tongo movement khaini bagi saro party da phelka pheri abo to sia incident to bahage ka abo sung mokol bebunu gya kintu uklokti thudai uri hoi Pherjakgwi nangka abo to sung saiman ka gabon pore Buprangjwk je bilu bo bin kumui no kabang manu teisa beg gi ari bono ma phagi phermani abo to na saiman ka kajaino abo tam sarani incident to bahige mokol nugia kintu kaisa borok mane Pherjakgwi te kaisa ulobin bagai saki rok riban hoya bono jate khormuni na painani amo haiki target khaida fake abo to saimalia amo haino target nainai khakhaida neta police rok suno ensure khaikya kok saka boro dati no abono nainai hinai plus je phenai gari o gari bo manjaka je gari chalok nai botini sini baijal outpost phai tongo PSO phai tongo selnar khana bagai amon pore phada tamung sung nainai tinan logi phaisa boja sini YTF ni ashram bani president mojang sapir tongo sini promotion leader sini ata bijoy ti kabangma sini vice president ata binando ti YTF joto phaisa boja sung yogla khaisi sungni rakhai tongla YTF bubagarne warriors sung sob somoy no ready tongo sin dofano jodi saya khai o sakani saya ni mukabila khain bagi sung ready sung nainai 1 week ba 2 weeks sung nainai tam police rok tam khlai tong abon pore jodi sung kuno justice mai hakai sung lamo ongkhri justice mana bagi sung tiar tong movement khain bagi truck bolte baba hai petrol gari ama haino hi khanawo gabo to manjaka ngai taw gabo gari NCC PSO agabla tongo ang SDB kok samari aglo abon pore bonga jan procedure pai bok abono phoiti phainai ang pore next time khlai borok busu joti khlai tong khlaiya so 1 weeks bong no nainai 1 weeks ni pore যদি কোনো জাজমেন্ট বা কোনো জাস্টিস মাই বা বরনি যদি কোনো কম্পেনসেশন মাই হাকাই সো মুভমেন্ট খাইনা বন বাগে